Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Eka Utomo, masih bersama Mas Gonjol. Di sini saya akan menayangkan dan membahas tentang tanaman herbal. Kali ini yang kita tampilkan sudah ada di depan mata kita, sudah ada di layar. Berikut adalah tumbuhan sambang. Sambang, orang Jawa bilang namanya godong sambang. Bisa digunakan atau manfaatnya adalah sebagai obat batuk darah. Adapun cara pembuatannya dan pemanfaatannya adalah dengan mengambil beberapa lembar daun sambang, kemudian direbus dengan air 2 gelas. Jadikan air itu menjadi 1 gelas. Dan minum airnya setelah dingin. Minum secara rutin setiap pagi dan sore hari. Dengan meminum air daun sambang itu akan membantu meringankan dan mengobati batuk darah, batuk yang mengeluarkan darah. Perlahan batuknya akan sembuh. Ciri-ciri dari daun sambang: warnanya merah kehijauan mendekati coklat. Daunnya bergerigi seperti ini. Daunnya bergerigi, batangnya berair, batang lunak. Akarnya akar serabut. Tanaman ini biasa ditanam oleh para pecinta tanaman herbal untuk obat alami dan untuk membantu kawan, saudara, dan tetangga yang sakit. Sekian liputan saya tentang daun sambang. Akan kita lanjutkan di lain waktu tentang manfaat dan kegunaan daun sambang. Jangan lupa juga subscribe, komen channel kita Eka Utomo untuk mengembangkan channel kita agar lebih bermanfaat untuk orang banyak dan membantu